Kuv hais zoo koj tsis yuav lawm, koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb tus me tub. Tuag ua dab mam los cav daim peb uas yog daim kawg. Me nyab, ua ntej uas kuv txiv neeb Xib Yam yuav ua saib koj no, ua li ne kuv sim nug koj ib los seb, puag thaum uas koj tseem ua hluas nkauj nyob, koj puas tau nrog koj tej niag qub Hmoob ntawd cog lus ua dog ua dig tej niag yam tsis zoo li ntawd? Txiv hlob, kuv qhia rau nej sawv daws paub hais tias puag thaum kuv tseem ua hluas nkauj nyob, kuv yeej tau cog lus nrog kuv tus qub hluas nraug lawm tiag. Thiab tsis tag li ntawd los wb twb tau ho ntshav tes ua ke lawm thiab. Twb vim yog li ntawd nws tuag lawm los nws thiaj tseem ua dab los hem kuv tas li. Ua li ne, koj tus ua yawg puas muaj txoj hau kev pab tau kuv lawm os? Thov koj pab kom tau kuv thiab os. Muaj li ko xwb los me nyab? Yog li ntawd kuv txiv neeb Xib Yam mam li ua kom kawg kuv lub peev xwm, mam li pab kom tau koj, koj tsis txhob ntshai thiab nawb. Yog li ntawd ces thov koj pab kom tau thiab hlob. Ua li ntawd os, nej sawv daws tsis txhob rawm maj poob siab, cia kuv mam ua kom kawg kuv lub peev xwm, seb nws yuav zoo li cas. Tus me tub, yog vim li cas koj pheej niaj hnub los mus ua mob ua ntsaj ua nkeeg rau peb tus nyab tag npaum li no? Tej no tsis yog koj teeb meem, koj tsis txhob los cuam tshuam. Yog hais tias koj tseem xav muaj txoj sia nyob, koj tsis paub hais tias neej muaj neej kab, dab muaj dab kev no los cas? Koj tuag koj lawm, koj kav tsij mus koj, cas pheej yuav los mus cuam tshuam peb tus neeg tag npaum li no? Vim yog tias nws thiab kuv twb tau ntshav tes ua ke lawm, kuv mus thawj thiab tsis tau, kuv thiaj li rov qab los mus coj nws ntag. Yog tias koj tus txiv neeb ntawm koj tseem tsis tso tseg thiab tseem niaj hnub tuaj cuam tshuam kuv li no, tus yuav tuag ua ntej ces nws yuav yog koj ntag nawb. Lub ntuj yeej tso kuv los mus pab tib neeg ntiaj teb. Yog hais tias kuv txiv neeb txiv yaig hais koj tsis yuav, hais koj tsis mloog, kuv txiv neeb txiv yaig yuav tau sib dag sib zog rau koj lawm ntag nawb. Thaum ntawd koj tsis txhob tu siab rau kuv os. Koj mus txhua dab tsi yeej mus ua tuaj ntag, kuv yeej tsis ntshai koj kiag li. Kuv hais zoo koj tsis yuav lawm, koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb tus me tub. tus dab no, zaum no koj kawg tuag. Thov koj thiab Sis Ntuj Neeb, zaum no kuv swb koj lawm, koj hais li cas kuv mam li yuav li ntawd. Thov koj tsis txhob tua kuv os. Yog li kuv hais li cas koj yuav tsum yuav li ntawd, tsis li kuv yuav tsis tseg koj kiag. Ua li ntawd Siv Yis, kuv mam li yuav li koj hais os. Yog li ntawd ces sawv los tau lawm. Me tub, kuv txiv neeb txiv yaig yuav qhia li no rau koj. Neeg muaj neeg kab, dab muaj dab kev. Neeg tsis txhob lam thab dab, dab tsis txhob lam ze neeg. Tuag tsis tuag los koj twb tuag lawm ces koj txhob los ze nws lawm nawb mog. Sis Ntuj Neeb, yog li ntawd wb twb haus ntshav tes tag lawm, es kuv yuav ua cas kuv thiaj mus thawj thiab tau? Kuv txiv neeb txiv yaig mam li qhia li no rau koj. Koj mus nyob puag pem dawm kab ntsuab thiab dawm kab ntshis, nyob puag pem txoj kev sib tshuam tos. Thaum twg nws los, neb ob leeg mam li mus thawj thiab, ces yeej yuav tau lawm xwb os. Yog li ntawd kuv mam li ua koj hais os yawm Siv Yis. Koj yuav tsum yuav li kuv Siv Yis hais, hnub qab nram ntsis koj thiaj li yuav tau kev mus thawj thiab nawb mog me tub. Kuv hais qhia li no rau koj xwb, txog kuv lub caij txog kuv lub nyoog lawm, kuv yuav rov qab lawm nawb me tub. Ua li ntawd yawm Siv Yis, txij no mus kuv mam li tsis los thab nws lawm os, thiab kuv mam li mus nyob puag pem txoj kev sib tshuam tos nws xwb os. Kuv Siv Yis vam thiab cia siab hais tias koj yuav ua tau li koj tej lus cog. Yog li ntawd kuv mus lawm nawb. Yawg Nkauj Pov, koj ua neeb saib peb tus me nyab no es zoo li cas xwb os? Raws li kuv ua neeb mus saib los mas, txij niaj hnub no mus tej zaum yuav tsis muaj dab tsi lawm os. Txhua yam kev mob kev nkeeg, kev plaub kev ntug, kuv twb mus muab daws tag lawm os. Nej tsis txhob ntshai thiab os, txij no mus ces yuav tsis muaj dab tsi lawm. Yog li ntawd ces ua koj tsaug ntau yawg Nkauj Pov. Yog hais tias tsis muaj koj xyov tes peb yuav ua li cas li lauj. Tsis ua li cas, kuv twb yog txiv neeb txiv yaig ces muaj dab tsi tuaj hais qhia rau kuv, yam kuv pab tau kuv yeej yuav pab nej xwb os. Nyab, tau ob peb hnub no koj mus qhov twg los koj puas pom niag dab tuag ntawd lawm, thiab koj puas tseem ua npau suav pom nws lawm os? Cas kuv thiaj li tsis npau suav pom nws lawm thiab a? Txij thaum ua neeb los no ces kuv mus qhov twg los cas zoo nkaus li kuv thiaj li tsis pom nws li lawm a. Nyab, thaum neb tseem ua hluas nkauj hluas nraug nyob tej zaum nws hlub koj heev pob. Txog kiag nws tuag lawm nws niaj hnub los hem koj li no tas li na. Hais txog qhov hlub nws yeej hlub kuv thiab os. Tab sis twb dhau lawm, wb txhob hais txog lawm os. Aw, tsuas kom txij hnub no lawm tod nws txhob los hem koj lawm xwb ces zoo lawm. Aw, me kab, thaum nej tseem ua hluas nkauj ko, tsis txhob lam nrog leej twg haus ntshav tes, tsam lwm hnub koj ho zoo li kuv thiab os me kab. Aw, ua li ntawd nyab.